Аллаху акбар, Аллаху акбар. Фӏыщӏэр Алыхь иным хуэгъэза цӏыхур къэзыгъэщӏам, акъылкӏэ къэзыгъэлъэпӏам, езы цӏыхухэри акъыл къэгъэсэбэпыкӏэ теухуауэ зэхэзыдзыжам. Вся хвала принадлежит Аллаху, который сотворил человека, возвысил его посредством разума и разделил людей по степени разумности. Муслъымэн жэмыхьэт, Къурӏэн лъапӏэми къыхэща, тхыдэ блэкӏари щыхьэт техъуэжа, нобэ къекӏуэкӏым ар къегъэлъагъуэ, зы ӏуэху гуэр кӏуэтэн папщӏэ гупсысэ щыӏэкӏэ ар зэфӏэкӏкъым. Атӏэ гупсысэр зыгъэкӏуэтэн, ар псалъэ къудей мыхъуу лэжьыгъэ зыщӏын цӏыху щыӏэн хуей. Община мусульман нашло свое отражение в Священном Коране, подтверждено историческими событиями, и также современные реалии показывают, что для того, чтобы реализовать какое-либо дело, недостаточно одних лишь идей. Необходим человек или люди, которые могли бы эту идею реализовать на практике. Сыт хуэдизрэ къэхъурэ цӏыхухэр зэхэтӏысхьэрэ ӏэджэ гупсыси къапсэлъу, куэдым я акъылыр хуэкӏуэу, ауэ здыжаӏам дей псори къыщынэжу, гупсысэри щӏым хэкӏуэдэжу. Как часто бывает в жизни, что люди садятся вместе и высказывают много мыслей, выдают множество новых идей, но все сказанное там же и остается, а светлые замыслы умирают и предаются забвению. Сыт ар къызыхэкӏыр? Ар къызыхэкӏыр гупсысэмрэ цӏыхум я зэфӏэкӏымрэ зэпычауэ, зэпэмылъытауэ щытцира. Почему такое происходит? Происходит это потому, что выработанные идеи и человеческие возможности сильно разнятся, имеют большой разрыв. Гупсысэр жылэм ещхьщ. Жылэр къикӏыкӏын папщӏэ щӏыгулъ щабэм хэхуэн хуей. Армырауэ мывалъэ щӏыпӏэм хуэзэмэ, жылэр щӏы щхьэфэм къытенэнурэ тегъухьыжыну. Мысли подобно семенам. Для их прорастания необходима мягкая, благоприятная почва. Иначе при попадании на каменистую, неплодородную землю семена останутся на поверхности и засохнут. Алыхь иным иужьу къыдитыжа мы дин лъапӏэм мыхьэнэшхуэ ириткъым цӏыхум псалъэ гъущэ жаӏэм, е ӏэуэлъауэ ящӏым, е бжыгъэ къагъэлъагъуэм. Атӏэ мыхьэнэ зритри, пщӏэ зыхуищӏри зи фӏэщу ӏуэхур зыгъэкӏуатэ цӏыхухэрэ. Последняя и заключительная религия, которую Аллах даровал человечеству, не берет в расчет ни голословные высказывания, ни громкие слова, ни какие-то показные цифры, а настоящую значимость и вес имеют только реальные дела реальных людей. Ара зытеухуэжари бегъымбар лъапӏэм, сэллаллаху алейхи уэ сэллэмэм и псалъэр, Иннэмэ н-насу кэ-ибили миӏэ, ла тэкаду тэджиду фиха рахьилэ. Цӏыхухэр махъшищэм ещхьщи, гъуэгу уритехьэну, хьэлъи кърипшэкӏыну зы хыумыгъуэтэнкӏэ бетэмалу. Об этом сказал пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Поистине, люди подобны верблюдам. Среди сотни верблюдов может не оказаться даже одного, пригодного для верховой езды или перевозки грузов. Жэмыхьэтми, ӏуммэтми я ӏуэхур зыгъэкӏуатэхэм куэд жаӏэу зэхэпхынукъым. Утыкум загъэкӏэрахъуэуи итынукъым. ӏуэху ямыщӏэн щхьэкӏэ зыгуэр щхьэусыгъуэ ящӏу е тхьэусыхафэ къапсэлъу зэхэпхынукъым. Ты не услышишь, чтобы те, кто действительно продвигает дела общины и всей уммы, много разглагольствовали или выделывались бы на публике, и не встретишь ты их оправдывающимися или жалующимся на что-то, лишь бы и дальше не продолжать ничего делать. Алыхьыр арэзы зыхуэхъуну Умар жиӏэу щыта цӏыхухъум, жи, цӏыхухъур нэхъ къыхегъэщри, цӏыхухъум и гъэву макъым, жи. Е нэхъ ткӏийуэ жытӏэнщи, зэрыжиӏа дыдэр, цӏыхухъур къызэрывэ макъым зыдевмыгъэхьэх, абы фыкъремыгъэделэ, жери. Атӏэ анэмэт зыбгъэдэлъыр, цӏыхухэм яхуэмыпсалъэр, мис ара цӏыхухъур, жи. Умар, да будет доволен им Аллах, говорил, не обольщайтесь речами болтунов, лишь тот, кто обладает аманатом и не наговаривает на людей, может называться настоящим мужчиной. Муслъымэн жэмыхьэт, сыт хуэдэ ӏуэхури ӏыхьищу зэхэлъщ. Гупсысэ, абы къыкӏэлъыкӏуэу гупсысэр зэрагъэкӏуатэ ӏэмалхэр, абы къыкӏэлъыкӏуэу ахэр зыгъэзэщӏэну цӏыхухэр, мис мы ещанэра нэхъ гъуэтыгъуейр. Община мусульман. Любое дело проходит три стадии. Первое – рождается идея, второе – составляется план действий или проект для продвижения этой идеи, и третье – находят людей, которые будут эту идею реализовывать, претворять в жизнь. Вот этот третий пункт самый недоступный. Мис ещанэра нэхъ гъуэтыгъуейр, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, гупсысэхэри ӏэмалхэри зыщӏыпӏэ къипхыфыну е къиптхыкӏыфыну, ауэ цӏыхухэр апхуэдэу къыпхуэгъуэтынукъым. Атӏэ ахэр илъэс бжыгъэкӏэ зэтеувэу ара? Сложнее всего с третьим пунктом, потому как и идеи, и методы можно где-то перенять или подчерпнуть. Но нужных людей просто так не найти. На становление нужного человеческого ресурса уходят годы. Нобэ гупсысэкӏи, ӏэмалкӏи, псалъэкӏи къахуэт щыӏэ муслъымэнхэм. Ауэ итӏани умэтым и ӏуэхур зэрыкӏуатэр хуэм дыдэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ӏуэхум пэрытхэр е мыхьэнэншэ, е мыхьэнэ зиӏэхэр ӏуэхум пэрагъэхьэкъым. Можно сказать, что сегодня нет недостатка ни в идеях, ни в методах, ни в словах. Но все же дела уммы движутся очень медленно, потому что те, кто занят делом, или сами бездарны, или те, кто обладает необходимым потенциалом, попросту не подпускают к делам. Муслъымэн жэмыхьэт, лъэпкъри, ӏуммэтри щыхэкӏуэдэжыр зыхуэфащэхэр лъэныкъуэ ирагъэзурэ, зыхуэмыфащэхэр цӏыхугъэкӏэ е ӏулъхьэкӏэ утыкум щрагъэхьэм и дей, псалъэ дыгъэлкӏэ я ныбэ зыщӏхэр ягъэкӏуатэу ӏуэху зыхуэщӏэ дыдэхэр щыӏуагъэкӏуэтым и дей. Община мусульман. И народ, и умма гибнут, когда достойных оттесняют на второй план, а недостойным раздают должности и посты через связи и взятки, когда продвигают вперед льстецов и отодвигают в сторону настоящих профессионалов и специалистов. Анэмэтыр цӏыхум яфӏэкӏуэдмэ, къемэт махуэм пэплъэ, жиӏа алейхи сэлату уэсселам. Уа Алыхьым и лӏыкӏуэ, абы и кӏуэдыкӏэр сыт хуэдэу зэрыщытынур жаӏэу щыщӏэупщӏэжым, зыхуэмыфащэм ӏуэхур ӏэщӏалъхьэмэ, къемэт махуэм пэплъэ, жиӏа. Когда пропадает аманат, ждите наступления судного дня, сказал благородный посланник, да благословит его Аллах и приветствует. О посланник Аллаха, каким образом это произойдет, спросили люди. Он сказал, если дела передадут в руки недостойным, то ожидай судный день. Дынасыпыншэ ӏуэхум хуэхьэзырхэм дефыгъуэу ахэр лъэныкъуэ едгъэзмэ, е зыри къафӏэмыӏуэхужу ахэм я гур идудмэ, е цӏыхур утыкум идгъэхьэрэ и щӏыбагъыр къэдмыхъумэжу къэдгъанэмэ. Мы несчастны, если из зависти держим достойных в стороне, игнорируем тех, кто готов к делам, или довели их до полной апатии своим отношением, или же, привлекая человека к сотрудничеству, оставляем без надежного тыла наедине с проблемами. Лъэпкъри, ӏуммэтри щыхэкӏуэдэжыр ӏуэху зэфӏэзыгъэкӏам фӏыщӏэ хуамыщӏу, дахэу къэпсэлъам фӏыщӏэ щыхуащӏыжым и дей, ӏуэху зыхуэщӏэну цӏыху губзыгъэхэм щышынэу е щагъэшынэу къыщызэханахэм и дей. И народ, и умма находится на пути погибели тогда, когда благодарят не тех, кто сделал дело, а тех, кто толкает красивую речь, когда люди боятся умных, талантливых людей, способных совершать большие дела. Муслъымэн жэмыхьэт, ӏуэхур зыхуэгъэкӏуатэ цӏыхухэр къыздикӏари, къыздихуари умыщӏэу зэуэ къэунэхукъым. Атӏэ зэрыжытӏауэ илъэс бжыгъэкӏэ ахэр зэтеувэу ара? Нтӏэ апхуэдэу зэтеува гуэр диӏэмэ, ахэр къэхъумэн, ахэм я щӏыбагъым къыдэтын, ахэр гъэгушхуэн, ахэм къащхьэщыжын хуей. Община мусульман. Квалифицированные люди не появляются в одночасье. Знания и опыт нарабатываются годами. Ну а если у нас есть подобные специалисты, мы должны были бы хранить их, обеспечивать надежный тыл, придавать им решительности и защищать их. Алыхьым нэхъыфӏым дыхуишэ. Щапхъэ дахэу диӏэ цӏыхухэр Алыхьым къытхуихъумэ. Абыхэм лъапэщӏэдз яхуэзыщӏхэм я щхьэ елажьэу Алыхьым къызэхинэ. Да приведет нас Аллах к лучшему исходу. Пусть Аллах хранит тех из нас, которые являются прекрасным примером для подражания, и пусть тех, кто ставит им подножки и чинит препятствия, Аллах займет собственными проблемами. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.